Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya Cik Tosong ya. Gimana kabarnya teman-teman, sehat semua ya? Mudah-mudahan masih dilindungi Allah Subhanahu wa taala ya. Kali ini saya akan ngasih info lagi nih. Info tentang ini nih. Jeruk nipis. Tapi ini infonya tentang yang pernah saya alamin ya. Saya tidak membahas masalah yang lain. Ini yang pernah saya alamin saja ini. Mudah-mudahan teman bisa bermanfaat ya buat teman-teman ya. Ini yang pernah saya alamin dulu adalah saya punya penyakit batuk dan itu sangat gatal di tenggorokan ini ya. Ini saya dulu bukan ininya, bukan jeruknya yang saya makan ya, cuman ini saya makan kulitnya seperti ini nih. Kita ambil sedikit sedikit saya cukup ini. Ya, cukup segini ya, asal kita batuk langsung aja kita makan. Dan rasanya juga agak aneh. Nah, kalau orang kan biasanya kalau sakit batuk yang dimakan jeruknya ya, dipotong terus diperes di sendok, dikasih kecap. Kalau saya tidak, kalau saya ini kulitnya malah yang saya makan ya. Kenapa saya tidak makan jeruknya? Karena saya punya penyakit asam lambung ya. Tidak kuat kalau makan jeruknya, terlalu asam. Langsung asam lambungnya kambuh kalau makan jeruknya. Cuma saya ini makan kulitnya seperti ini ya. Dan perlu teman-teman ketahui, sebenarnya yang bermanfaat di jeruk nipis itu untuk batuk adalah ini nih. Ini kulitnya kalau kita pencet seperti ini ya, dia akan mengeluarkan seperti minyak ya, berminyak ya. Lihat, mengeluarkan minyak, dan minyak ini adalah minyak asirih yang bisa membunuh kuman atau bakteri batuk yang di dalam sini tenggorokan ya. Silakan teman-teman mencoba kulit jeruk nipis ini kalau ada yang lagi batuk, terutama batuk yang di tenggorokan gatel ini. Ambil aja jeruk nipis ya, kita ambil kulitnya sedikit aja. Dan ini minyaknya sangat banyak teman-teman ya. Sebenarnya yang bermanfaat ini adalah minyaknya ini nih. Ini adalah minyak asirih ya, sama seperti sereh, sirih atau kemangi, dia mengandung minyak asirih. Kulit jeruk nipis juga, ini juga mengandung minyak asirih yang bisa membunuh kuman ya. Kita ambil sedikit, kita makan. Dan ini juga bisa membuat napas kita segar, membuang bau tidak sedap di mulut karena minyak asirih ini ya. Ya demikian info dari saya ya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk teman-teman. Selamat mencoba ya.
Jangan lupa like, komen, serta share dan juga subscribe ya agar dapat notifikasinya. Terima kasih info dari saya.